Un uso no estético de la toxina botulínica es el bruxismo. Esto lo aplicamos de manera directa en el músculo macetero. El procedimiento lo iniciamos definiendo los bordes de este músculo y en 3 puntos diferentes aplicamos entre 3 a 5 unidades por zona. Debes recordar que este tratamiento es de manera conjunta con tu odontólogo.